Hola, hola pequeños, muy buenos días, bienvenidos nuevamente a nuestro canal. Para hoy escogimos un cuento que se llama Mateo se viste solo, de Andrea y Claudia Paz. Vamos a escucharlo. Cuando era bebito, Mateo era muy pequeñito y había muchas cosas que no podía hacer solito. Pero Mateo creció. Y a cepillarse los dientes y a lavarse las manos, aprendió. Pero hay otra cosa que quiere aprender. Solito la ropa se quiere poner. Sus papás lo ayudan a elegir su ropa. Sacan polos, pantalones, medias y zapatillas rojas, azules y amarillas. Mateo quiere ir a pasear. ¿Qué ropa debe llevar? Ropa cómoda y ligera para correr por donde quiera. Mateo se pone el polo y quiere hacerlo solo. 1. Mete los bracitos. 2. Mete la cabecita. 3. Se baja el polo para cubrirse el pecho y la barriguita. Me siento para ponerme mi pantalón. Meto una pierna y luego la otra, despacio y con atención. Mateo mira su pantalón y dice, ¡este tiene un botón! ¡Lo meteré por la ventanita! Se llama ojal, le dice su mamita. Los cierres de las casacas aprendo a subir y a bajar. Y así toda mi ropa me puedo poner y sacar. Mateo busca sus zapatillas. ¿Dónde las dejó el otro día? Mete un pie, mete otro pie. Ahora no le pueden hacer cosquillas. Mateo ya está listo para salir. Él solo se pudo vestir. Su mamá y su papá le felicitaron y mucho le abrazaron. Mateo se siente orgulloso. También le puso ropa a su oso. Ambos salen a pasear y juntos se ponen a jugar. Y colorín colorado, este cuento de Mateo se ha terminado. Recuerden que si les gustó, le dan like y se suscriben al canal. Activen la campanita para recibir las notificaciones. Nos vemos la próxima semana con otro cuento. ¡Chao, chao!